فتحنا مكاشا ترقيز بناتس ومناقشا زرقي تقامتني وزفانا وقاشا إنه كمرو قوي تجيبنا روح وفاء وبزنا حرعنا السراح السلام النار وعدكم تحسوز دقاقم بدانقا بدراقا مريت وزسلم بدمر حزون ماي بيت وزقلم بس الزيادة السراح السلام النار عدكم قياس دقاقم بدانقا بدراقا مريت تسلم بدمر حزون ماي بيت تقبل هيا نبال اللوهاية هيا نبال اللوهاية هيا نبال اللوهاية هذا حقر زد حنان بينه ما تكلوا أمينو هيجو وندرا الله غنا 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 أوه نزيد بحاجر يجون غنا الله غنا عدن تنشحن النشاط ولاد الله غنا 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 هالقاي متابعون حنا لازم سوود هيا نبال اللوهاية هيا نبال اللوهاية هذا حقر زد حنان بينه ما تكلوا أمينو هيجو وندرا غنا غنا تجدد معبل الله غنا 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 أوه نزيد بحاجر يجون غنا الله غنا عدن تنشحن النشاط ولاد الله غنا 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 هالقاي متابعون حنا لازم سوود هيا نبال اللوهاية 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 هذا حقر زد حنان بينه ما تكلوا أمينو بدانقا بدراقا مريت وزسلم بدمر حزون ماي بيت وزقلم بس الزيادة السراح السلام النار عدكم قياس دقاقم بدانقا بدراقا مريت تسلم بدمر حزون ماي بيت تقبل هيا نبال اللوهاية هيا نبال اللوهاية هيا نبال اللوهاية هذا حقر زد حنان بينه
متكلو أمينو وينبال اللوحاية هذا حقر سبحان بينه متكلو أمينو جنا جنا تجنن محبل الله جنا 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 قرا قرا هالقاي متابون حنانا زسود ما تركتو زحان نعادو ممنا نفاسه وزابنا بإيدو عاقفتنا كبيرة تقليل وينبال اللوحاية هينبال اللوحاية خلص. You want me to get the song? No. صبار من قدا تمان كبير كاسك اليوم بدا لو مخكيت كيوم تبيخ لما خيرك كورة حرقاوي الخمسة تركم الكيس ورع الكرة واللي نور عرا أنا هرتاوي سحب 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 الزرب ورع الكرة واللي نور عرا أنا هرتاوي الزرب يوم تحب ودي بحر الشجر اللي خلق موسم زيرو زيرو ثم خلي الناس اللي خلق اللي خلق موسم زيرو زيرو ثم خلي الناس اللي خلق اللي خلق موسم زيرو زيرو ثم خلي الناس بالليل وقعون تسرو ملسنا في الخير يلي تعزتني ويلو ويلو حتى حبايب بعبر بتنعم صدق الليل تقنتي ومعك كبر طيارك زي زرب عنترك وحلي ورانك زي خيوطك بحر زقابته مدراز بالليل لقوم تسرق ملسنا في الكايو اعتراض ويلو حجرك الدنيا سوي بسكت ورعب القرآن
we are from the same country. يا شباب Brochure. Dada. Brochure. Yeah, Nitya. نريد لنا بإرترا نتمت من الأخبار مكانون بانديرون وكيبو عبد كتماتات ماخل كتما واشنطن دي سي شنع يبلالو وحسنت سلام بمخاطر أبتكت بالتما نتمتنا هي بسماتاتنا سلزغنت نتمتنا تكابو يكونن نسوطا زي رخبنا نتمت بدمق بلن المخبار إرترا هاقرنا لما بفليج بلن Hey,
سلام كما يوعدكم እንኳዕ ናብዛ ክብርቲ መዓልቲ ኣብፅሓና ብስም ሃገራዊ ሽማግለ እንኳዕ ናብ ዮሃና ንመበል 33 ዓመት ክብል ፈቱ ነዛ መዓልቲ እዚኣ ክውንቲ ንኸይትኸውን ክንደይ ሸርሕታትን ተንኮላትን ካብ ኣርባዓታት ጀሚርካ ክሳብ ሎሚ ቀፃሊ ተፃብኦታት እንዳተባሃዘ ንምዕቃፉ ክንደይ ዘይተሰርሐ ቆራፅ ህዝብን መንግስትን ኤርትራ ግን ምስቲ ውሕሉል መሪሕነቱን ክምን ዘይበት ሰራዊቱን نقول باب المدرسة نامكته إنهم مبلغ 33 عامة سنة كنبعين بقينا لنا نقول لنا يا هلا حجون كنتنا إلى معامل كمانا وحسنت بمخته زمتو مختنا مدر لمعاتنا النار تصلى إتران زلالم كبرتن حفرتن كوينا تنبريا أمور بقيمة بسم هاجر عاش ما الذي ينبي እንኳዕ ናብዚ ኣብፅሓና ይብል ዮሃና ንህዝቢ ኤርትራ ዮሃና ንምክልኻል ሰራዊት ኤርትራ ዮሃና ንህዝብን መሪሕነትን ኤርትራ ዓወት ንሓፋሽ ካብ ዝቐፅለ ብፃይ ብርሃነ መልእኽቲ ክበና ናብ መድረኽ ዕድም ሙሉ ወርሒ ክካየድ ፀንሐ በዓል ግን ሎሚ ኣብ ምዝዛሙ በቲ ዝደመቐ ደረጃ ኣብ ውሽጢ ሃገር ደረጃ ሃገር ሎም መዓልቲ ኣብ ዝተኻየደ ሃገራዊ ፅምብል ናይ ብሓቂ ነቲ መዓልቲ ዝበልክዕ በዓልን ነቲ መዓልቲ ዝበልክዕ መግለፂ ብክቡር ፕሬዚደንትን ተዋሂቡ ሰሚዕኹሞ ከም ዘለኹም ኣሚነ ነቲ ዝተዋህበ መልእኽቲ ካብ ሕጂ ጀሚርናውን ክነኮማስዑን ከም መደብ ስራሕና ከም መምርሒና ከም መማእዘኒና ክንወስዶ ዘለና ትፅቢት እንዳገለፅኩ በዚ ኣጋጣሚ እዚ ንኩላትና እንኳዕ ኣብ መበል 33 ዓመት ፅምብል ናፅነትና ኣብ ከዓና ዮሃና ክብል ይደሊ እቲ ኣብ ልቢ ኩሉ ኤርትራዊ ዘሎ ሓጎስ ናይ ናፅነት معرتي استخفل مسواتن استخفميتو بقنا عمرارها سلا استقعزنا لومي بعثنا تنت كنبعل كلنا لمود بعلا كنا نبعل زلنا إرترا أتزبرهن أتزلعلن بوتا أقميتنا هنا نحون وقعوا تسنبل لنا سنبتك درابيتنا دكنا حزنا بحدين أتصدقنا نتسنبل بعوض كنزاز موسل زغنا روحوس كنيات عود معتنا التي قبرنا عود تعفش We will now read the proclamations from our local cities and counties in the U.S. for our Eritrean Independence Day. I would like to invite Mia Nasir to the stage. State of Maryland Proclamation from the Governor of the State of Maryland, Eritrean Independence Day, May 24th, 2024. Whereas Eritrea became independent on May 24th, 1991 after a protracted 30-year war and the mobilization of an impressive national movement, and whereas Eritrea is a country that lies on the west coast of the Red Sea in the Horn of Africa, inhabited by a mosaic of 9 ethnic communities, and whereas Eritrea is one of the first of sub-Saharan Africa to accept Christianity in the 4th century and Islam in the 7th century. And whereas Eritrea's capital city Asmara is Africa's secret modernist city, recognized by UNESCO as the first World Heritage Site in Eritrea. And whereas the state of Maryland has been enriched by the presence, professional, and economic contributions of Eritrean Americans. Now, therefore, I, Wes Moore, Governor of the State of Maryland, do hereby proclaim May 24th, 2024 as Eritrean Independence Day in Maryland and acknowledge the heroic determination of Eritrean people to live in peace and independence as sovereign people. ኣብ
Up next, we have Fania Waldo reading a proclamation from Alexandria, Virginia. Whereas Eritrea became independent on May 24th, 1991, after a protracted 30-year war and the mobilization of an impressive national movement. And whereas Eritrea is a country that lies on the west coast of the Red Sea in the Horn of Africa, inhabited by a mosaic of diverse 9 ethnic communities. And whereas Eritrea is the first country in sub-Saharan Africa to accept Christianity in the 4th century and Islam in the 7th century. And whereas Eritrea's capital city, Asmara, is Africa's secret modernist city, recognized by UNESCO as the first World Heritage Site in Eritrea. And whereas, for over 6 decades, the city of Alexandria has been enriched by the presence and professional and economic contribution of a large number of Eritrean Americans in realms of art and music, business and finance, education and social service, science and medicine. And whereas Alexandria's vibrant Eritrean American community has continued to impact and influence the cultural fabric and demographic landscape of the city. And whereas Alexandria's Eritrean American community will participate in thoughtful programming that invites residents to come together in celebration and commemoration of Eritrean independence. Now, therefore, I, Justin M. Wilson, Mayor of the City of Alexandria, Virginia, and on behalf of the Alexandria City Council, do hereby recognize and acknowledge Eritrea's 33rd Independence Day. In the City of Alexandria, and I call this observance to the attention of all our citizens. In witness whereof, I have hereunto set my hand and caused the seal of the City of Alexandria to be affixed this 24th day of May 2024. Became independent on May 24th, 1991, after a protracted 30-year war and a mobilization of impressive national movement. And whereas Eritrea is a country that lies on the west coast of the Red Sea in the Horn of Africa, inhabited by a mosaic of 9 ethnic communities. And whereas Eritrea is one of the first sub-Saharan Africa to accept Christianity in the 4th century and Islam in the 7th century. And whereas Eritrea's capital, Asmara, is Africa's secret modernist city, recognized by UNESCO as a first World Heritage Site at any time. And whereas Montgomery County has been enriched by the presence, professional, and economic contributions of Eritrean Americans. Now therefore do I, Mark Elrich, as Community Executive, hereby to proclaim May 24th, 2024 Eritrean Independence Day. Whereas Eritrea became independent on May 24th, 1991, after the protracted 30-year war and mobilization of an impressive national movement. And whereas Eritrea is a country that lies on the west coast of the Red Sea in the Horn of Africa, inhabited by a mosaic of 9 ethnic communities. And whereas Eritrea is one of the first in sub-Saharan Africa to accept Christianity in the 4th century and Islam in the 7th century. And whereas Eritrea's capital city, Asmara, is Africa's secret modernist city, recognized by UNESCO as the first World Heritage Site in Eritrea. And whereas Prince George County, Maryland, has been enriched by the Eritrean Americans' presence and professional and economic contribution. Now therefore be it proclaimed by the Prince George's County Council that Eritrean Independence Day is acknowledged on May 24th, 2024 for the heroic demonstration of Eritrean people to live in peace and independence as a sovereign people. Whereas Eritrea is a country that lies on the west coast of the Red Sea in the Horn of Africa, inhabited by a mosaic of 9 ethnic communities, and whereas the Eastern Africa state of Eritrea became independent on May 24th, 1991, after a protracted 30-year war with Ethiopia and the mobilization of an impressive national movement. And whereas Eritrea, one of the first sub-Saharan African countries to accept Christianity in the 4th century and Islam in the 7th century, whereas Eritrea's capital city, Asmara, is Africa's secret modernist city, recognized by UNESCO as the world's first heritage site
in Eritrea. And whereas the state of Maryland has been enriched by the professional, economic contributions of Eritrean Americans. Now, therefore, the mayor and city council of the city of Rockville, Maryland, hereby proclaim May 24th, 2024 as Eritrean Independence Day in Rockville, and acknowledges the heroic determination of the Eritrean people to live in peace and independence as a sovereign people. This citation is presented to the Eritrean community on the occasion of the 33rd Independence Day of Eritrea. In recognition of its outstanding effort to celebrate Eritrea's rich and vibrant history, achievements, and culture, with sincere appreciation of all Eritrean Americans' contributions to the state of Maryland, and best wishes for a meaningful and joyous celebration from Chris Van Hollen, U.S. Senator. This one is from Washington, D.C. Muriel Bowser, the mayor. Whereas the people of Eritrea and the Eritrean diaspora proudly celebrate the 33rd anniversary of the day the state of Eritrea gained its independence, May 24th, 1991. And whereas the thousands of Eritrean immigrants who make their home in our nation's capital have become an integral part of the city's multicultural fabric. And whereas in 1989, the district's Eritrean community established the ECC, the Eritrean Cultural and Civic Center, a second home for diaspora members, operating today from its new location in Northeast Washington, D.C. Whereas the District of Columbia values highly and is tremendously grateful for the positive impact of Eritrean American culture and heritage on virtually every facet of district life. Now, therefore, I, the mayor of Washington, D.C., do hereby proclaim May 24, 2024 as Eritrea Independence Day in Washington, D.C. Okay guys, زمالتي English version سوزلو بتبين على تريهجي. زمالتي مي. كبير وغا تقتلوا بجا إرترا دولا ونتا خرقاقس كتكون حرام أبسمسم برخا سنجرو مسروبا إميتن سنن كتاويرون بزي أخول عنبا إرترانا حرخ تكون متشوتي ولا بعض إلهم تبرقشوا بتبعات بسنعات بزي قلت عقي بناتهم رديت لسلاي قد إمامو بناتو برد نحن سبن نحور نقبر مو أب تحت مريت وفيات تقادلتي سرعتي عياتات كسادهم عدينهم لرسل حيالات دحري 3 عمتات مرير بركا وتقابلو حاقر أمتيهم ما حابرو ما كي كألو نتقطاخن ورارن قتلو دحرنا سنتنا سلعتنا دكسو ما يحاضرون كتفو معنا بهايمانوت قبيلة فتنم كجوجاجلنا كسلطو ما يتعلن سلا ستم مسارعنا بسهتان كمرات تبقسة ورارات بقس كبلت هيمو بعد سعرت دحر سعرتهم توافروا السم عم بلال زتفلالي سم تأمي أمو نحينكات مكلخاني حواريا سلامي وسراويت إرترا بديسبلين زتحنسة صور مسمكرا كي تنكفو عيتنكفن عقوز كمان بسا نفسها مكلخال يبلون أبسا دوماتو سجرو كتنتون زمتة قبر ملسو حياليو كاب حمود زمتة بعصوان كبان لعلي إسراء عمتات هزبي تفتنو علو ذبها المعقب أو هاقرنا تبينو بملحن تنع مريحنة كقدمو وصنو نخلو مع الأخوتات فناكسو سجرو هو نبينو تسابقو أبلعني تسابقو حسرنا أبلعني حسرنا كم بركتنا مقابريا معراض مخان أيكونن حريانا انتاي سلزقنا إيز خلوز ورد أبلعلنا نفسنا خيلنا كنبر
በጃሁም ግደፉና ብኽቡር ደምን የዕፀምትን ዝመፀት ባንዴራ ብህይወት ከለና ኣይነፍቅድን ኣብ ልዕሌና ክገብሩ ዕንደራ ኣብ እዋን መኸተ ህዝበይ መመሊሱ ተሪሩ ሰዊዱ ዋጋ ክኸፍል ቅሩብ እዩ ንዝመፁ በዓዱ ኤረይ ዓለመያ ብሌን ናይ ዓይነይ ኣዘየ ዘፍክራ ምጩት ዓደይ መትነይ ሰራውረይ ናይ ደመይ ኣይተምፅኡኒ ኣይትተንክፍለይ ይስማዓኒ እዩ ገለ ከም ዝጎነደ ካብ ኣካላት ናይ ነፍሰይ መዓልቲ ልደትኪዩ ኤርትራ ሃገረይ ብፅትን ምዕብልትን ኮንኪ ፍረይ ፅገይ ክብረትክን ዝናኽን ቅናትኪዩ ንዓይ ትምኒተይን ባህገይን ክትኮንለይ ሓምላይ እነሆ ሎሚ ሰላማን ርጋእተን ኣብ ዘውሓሰት እንኮ ኣፍሪቃዊት ሃገር ማእኸል ስዕበት ኮይና ብማንም ዘይትጥበር ርእሰ ምርኮሳ ተኣምን ናይ ካልኦት ምምጣው ዘይትደሊ ኣብነት ኮይና ዝተዓወተት ብትብዓት ብዓቕሊ መዓልቲ መንነተይ ኢኺ 24 ግንቦት ብዓለም ደረጃ ኤርትራውነተይ ዘረጋገፀት ዓመት ተብዕለኪ እየ ንዘልተ ዕለት ከምቲ ዘመና ውሕስነት ሰላም በመኸተ ወትሩ ነዛ ሃገረ ሰማዕታት ምዕቃብ ይኹን ናይ ኩላህና ጠመተ ኤርትራ ብጀጋኑ ደቃ ተሓፊራን ተኸቢራን ንዘለዓለም ክትነብር እያ ዘለዓለማዊ ዝኽርን ክብርን ሰማዕታትና ዓወት ንዓፋር علمت بالمهات فيها
I'm
Happy birthday, Eritrea!
Habadi mein